may oras labod Kapampangan. Minapong kening misis, kening paborito ming ipanganan banda kening king Cerritos. Nya aisip kong bayo kaya muli, ikaw kening kaya katamong kaduandalan at lumpulot at duwang Tagalugan video. Maralas kayong mama ang kening, nakal restaurant, Korean, Chinese, Japanese. Makanyan man, pag-umpisang ko na eh. Munikala nung Hieronimo Constantina rin, nga manong gamitan ko keng Tagalugan video ngayon eh. Ingmo munang dili, bistaman English ya, inabiyatan eh, uling panayang magagamit, nga manong metouch. Ay metouch na ako mangking sinabi mo, anak ano. Metouch. Ako ba nung nano yung kanita, nung English yun, nung nano. Katulid ng mas manayon kaya Kapampangan, metagkill. Wala, metagkill ka panamdaman. Ang tutuki, makapanlambot itang ikit kong aksidente kayang Lexa na ano. Makapanlambot, Tagalugan niya yan. Yung katulid ng mas manayon kaya Kapampangan, makapangalambot. Miyabutan na yung babudan ng iran kaya tangalbuga na ano. Miyabutan, Tagalugan niya. Mas manayon niya kaya Kapampangan, yung mirasnan, o kaya mirasan. Nakalasalamat kaya ginukiyaning bisan mong kagaling kaya sakit mo anak ano. Kagalingan, Tagalugan niya. Mas manayon niya kaya Kapampangan yung pangakaya pata na eh. Tutuki nga manong kabanata. Yung kabanata, Tagalugan niya. Yung katulid na kaya Kapampangan, dangka. Bayo yung kauran, mangiyan data na ka rin kaya katamong kailangan gamitan na ano. Yung mangiyanda, Tagalugan niya. Mas manayon niya kaya Kapampangan, yung magsadya. Magsadyaya mo. Hindi tutuki, ipakailing bagya. Taguran na ano. Taguran, Tagalugan niya. Mas maninyo kayang Kapampangan, yung kauran. At yung taulindili, yung manong hikayatin. Hikayatin, Tagalugan niya naman. Mas maninyo kayang Kapampangan, yung agyagan, o kaya amuyutan. Ito na mo, aluyin na. Patsi Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apu. Kaya tala pa nagalugan, nune, pangapampanganan tala. Bakala salamat, Luid, tamongan.